Aji la video tu hoile PM Kisan 19 installment nimite bank account, Aadhaar, e-KYC etu khan sob ready kurina rakhibo lage. To beneficiary status ekbar check kuri sabo. Aru apni khan kunba channel te notun ase koile subscribe kurina notification all te rakhi dibi. Enia kurile moi notun video hala time te apni ke age punchi jabo. Sob pra age Google te jai kena pmkisan.gov.in enika likhi kena search kuri dibi. Nohole moi video la description te link di kena ase, tate pra jaile etu la page te direct ahibole paribo. Aru yate pra olop niche phale loi jai kena Farmers Corner te saile Know Your Status etu jaga te click kuri dibo. To enter registration number etu jaga te apni la registration number hali dibo. Aru kunba registration number najani na thaki to janibo mon jaile Know Your Registration Number etu jaga te click kuri dibo. Aru yate mobile number hali kena search kuribo paribo, nohole Aadhaar number halibo mon jaile yate select kuri kena Aadhaar number hali dibo. Etu piche te yate captcha dikhi ase, etu yate enter kuri kena Get Mobile OTP etu jaga te click kuri dibo. Yate click kura sat sat apni la registered mobile number te OTP ekta ahi jabo, etu yate enter kuri kena Get Details etu jaga te click kuri dibo. To yate pra olop niche phale loi jaile apni la registration number aru naam sabole paribo. Etu registration number loi kena age te koa enter registration number etu jaga te hali dibo. Aru yate captcha dikhi ase, etu yate enter kuri kena Get OTP te click kurile yate invalid captcha koina dikhai ase. To ki kuribo lage moi etia dikhai dibo. Moikhan etia tu hoile etu captcha nahalibo. Etu jaga te long press kurina rakhile pop up ekta khuli na ahi jabo. To yate Open Image te click kuri dibo. Yate click kura sat sat notun captcha code ekta dikhibo pari ase, etu halibo lage. To yate pra ekbar back kurile etia la captcha code dikhibo pari ase etu jaga te. Etu wala captcha hi yate enter kuri kena Get OTP te click kuri dibo. Aru bi apni la mobile number te OTP ekta ahi jabo, etu yate enter kuri kena Get Data yate click kuri dibo. To yate personal information bi check kuribo paribo, aru niche phale latest installment details te saile yate FTO proceed yes hoi kena ase, etu tu 18 installment la sob pra niche te 5 October 2024 te pa la dikhai ase. Aru payment status te saile 16 installment payment done koina dikhai ase. Etu tu etu para 18 installment paise hoile bi 16 kile dikhai ase koile first aru second installment dia piche te he PM Kisan portal te register kura para enika dikhai ase. Etu nishina kunba ke tu five six installment hi pai kena thakibo pare. Aru bank name tu hoile India Post Payments Bank te paisa ahi thake, mane post office la account te Kisan la paisa ahi thaki ase. Aru eligibility status te saile land seeding no dikhai ase, etu nimite eku problem nai. Aru Aadhaar bank account seeding yes ase, e-KYC bi yes dikhai ase. To yate alag eku problem tu nidikhai, etu nishina Kisan portal te e-KYC para loi kena Aadhaar bank account seeding etu khan sob update kurina thakile he etu para 19 installment eku problem nathaki kena apni la bank account te credit hoi jabo. Aru yate sob para important kotha ekta tu hoile kunba Aadhaar card te mobile number para loi kena ki hoile bi correction kurina ase, update kurina ase jodi etu piche te Kisan portal te bi e-KYC aru bi update kuribo lage, nohole paisa naha bi hoi jabo pare. Aru kunba bank account Aadhaar linking kuribole ase koile installment pabole kam se kam 15 days age etu khan sob update kurina rakhibo lage, nohole piche te problem ahibo pare. Kile koile moikhan Naga manu khan adat biya ekta ase, etu ki ase koile moikhan lobole la bi hobi, dibole la bi hobi, aji last date ase, kali para tu office bon hobole ase, enika huna piche te he moikhan bisari kuri na aur te kam kura adat biya ekta ase. Sorkar para tu benefits scheme alag alag kisim di thakibo pare. Hoile bi moikhan public khan benefits scheme time te lobo napare kena par kuri dia la bishi manu thakibo pare. Etu nishina Kisan portal te bi ki ki update kuribole ase, timely CSC center para update kurina rakhile, etu bar ahibole la 19 installment eku problem nathaki kena rukhi thakibole koi ase. To aji la video bhal lagise koile like kuri kena manu khan ke bi share kuri dibi koi na etu bi janai di ase.